Zoo na, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tsoom saib sawv daws. Hnub no mas no no kawg li os. Es hais tias yus li thiab kws los nkawd pab pem xeev los nkawd yuav lawm ib qho zaub thiab ib qho noog los rau kuv tus txiv tsev no ces kom wb mus nqa no wb tab tom yuav npaj pais tom lawm na. No tiag tiag li os, hauv Vias na hnub no na. Tsis xav da dej li os. Peb tab tom yuav npaj mus na, nrog peb mus ua ke os. Peb twb txog. Txog Kawg Loos lawm lauj, no li no xwb os. No sab plaws me, puas no koj me? No no kawg li. No no kawg nkaus li, peb twb txog lawm. Muab cov nqaij nas tso rau hauv lub lauj kaub. Twb hau tau laj rau los? Plas kav thaaj. Ces yuav pub liab liab. Plas kav thaaj ntau yam yus tsis, yus cia li muab tsis tso yom ces nws cov plawv liab liab. Tsis has ntxias xwb lauj, kaum ntub nciab mas qab tshaj. Es tshuav cov nas ne, cov plawv paj yim muag yim zoo xwb. Lub lauj kaub tus no hau kua taub los? Tuaj pom. Plas kav thaaj. Ntsuab mas iab os. Ntsuab mas iab. Lub tom no ne ho tsis. Nqaij nas ho xyaw plawv iab na, ho tus no ces plawv toov laj hau. Hau cov noog os. Hau lab lab no. Hau thaum mab xaj. Khoom thaum mab xaj noj ntxim qab tshaj plaws li. No ces yus li nkawd pais pem xeev los na, nkawd pais pem xeev los nkawd yuav tau ib co khoom thaum mab xaj los rau nkawd ua hmo noj no ces hu peb sawv daws tuaj nrog nkawd noj na. Ntawm no ces plawv iab hau xyaw nqaij nas, npau npau ntxim qab kawg nkaus li os. Ntxim qab tshaj plaws li. Noj mas ntshe yuav laj siab ntxiag no. Ntawm no ces cov pov tsawb no tseem muab tuav los. Pov tsawb no hau tau, yuav muab ua pov tsawb tuav no na. Noj khoom thaum mab xaj xwb na hmo no na. Ntawm no mas yog plawv toov laj hau, kua ntshiab ib yam li pem roob xwb na no na. Ntev kawg tsis tau noj plawv toov laj li os. Tsis yog phooj ywg zoo ces ntshe lawv twb tsis nqa los ua pub rau yus noj li na. Tau ces chaw ua noj hauv siab ces lub chaw khi twb siab tshaj yus. Thaum twg ua ces muab tug teem ko taw. Kuv xav tias koj tseem loj tuaj na koj niam. Es Lias tab tom yuav tuav pob tsawb na. Pob tsawb no coj los tuav rau cov no yog pob tsawb no qhov txhawv. Tsis pluas sub os. Tsis pluas los. Kuv me niam tsev muab cov pob tsawb me peb mus tua pem kev los tuav. Peb mus pog tom hav zoov muaj lub neeg coj los ci. Tus no mas qab tiag tiag, siab plab thiab los ua cas no tom hav zoov mas qab tshaj plaws li. Koj ua nws siv zog txhua kib tag na koj niam. Ncav ko taw thiab, siab saud thiab. Ua txwv lub tog txwv thaub rau koj los. Tsis tu siab noj mov lawm ntag. tshuaj yaim mov xwb na. Tab sis noj noj mov los ntshe tsis loj. Wb mus yuav ib co tshuaj uas siab rau koj mas koj niam. Ho tsis li ntawd kawg mus txua ko taw xwb a. Twg yog? Liaj cov no ces tuav ces noj no puas yog? Puas rau dos na? Tuav no tso mas saj sawv cas. Tuav mos mos ces. Peb pom, wb tsis yog peb pom, peb muag koj niam koj niam ces kuv ces. Peb nua ces tau rau me ntsev rau xwb. Qab kawg mas, tsis pluas li koj hais li os Liaj. Qab kawg, tsis pluas li os. Noj tib co khoom qab qab xwb na. Liaj nkawd mas nquag tshaj plaws li thiab, nkawd mas nyuam qhuav los kiag txog ntua pem xeev los txog ntua xwb twb ua nqaij tos peb lawm. Cov no los yeej ntxim qab tshaj plaws li thiab. Ib co khoom hav zoov. Siav kab los. Rau siab xaj, rau siab xaj xwb. Qab kawg nkaus li. Muag puas yog? Saib lub teeb hab puas tau muag. Ib plawv mas qhov niag nws ib nyuag hmo mas nws muag dua cov niag kav no yom. Hau ib me ntsis ntxiv los laib, twb tsis tau rau noj ntsis ntxiv. Ho cov no mas tej zaum laib os. No plawv. Nco nej kawg saib nej cov khiv txhua hnub las. No tshaj li thiab pom nej mus ncig lub tab laj ntawd mas kuv mas ntshe pais mas ntshe xav tias ntshe maum lawv cov nqaij. Lawv tab laj ntawd nyob ze lawv tab laj. Qhov no ces siav na, nqaij nas hauv xyaw plawv iab no ces siav lawm. Tshuav qhov plawv toov laj tom no lawm xwb. Qab ntsev thiab los? Nej khaws hau cab. Siav lawm. Txhwm zaub paj kib no ua ob peb yam zaub noj. Tab tom yuav kib nqaij noog. Kuv thiaj kuv thaub tias thaub cas ib tug nco qab yuav kom ntau, coj los ci noj mas hnov cas qab ha. Tab sis mas cov no yog dawb hau na. Ho hlob mus qhov mas thiaj yog dab tsi. Cov tsis muab qhov ntawd ua xyaw qhov no kiag na. Thiaj yog hlob mus na ua hlob mus zoo zoo no. Ib txwm thiaj tas tau hlob mus koj tsev qhia. Tab sis lawv yeej muag kim kawg thiab yom. Kawg tus. Ces ho puas muaj 10 tus ib xees peb a? Tsis txog 10 tus ha. Tsis txog ho tau cuaj li a. Ho cov no cuaj tug 80 phav cov dawb hau na. Cuaj tug 80 phav. Ua ib tug txog 10 phav os. Kib nqaij noog na, cov noog no yog li nkawd yuav puag pem xeev los thiab. Dawb hau los? Tib cov noog rog xwb. Kuv dab kuv txhua hmo thiab tab sis kuv tus thaub ces pais tau plaub hmo no, tau ib hmo thaum nws tua neeg los txog thiab tag kis no yuav los tsev. Tsis dab dab. Ho kuv tus thaub ces yeej tsis zawv plaub hau tsis dab dej. Tsis muab mus tso tawv, niam tij peb yuav ho peb khob no. Yog niam tij los tau hmo no ntag ntawd thiaj li. Npau heev. Rau txuj lom rau. Ces tau ntxhib qhuav, tsis zoo nkauj kiag. Nyob rau qhov no rau nyob qab zog tuaj as. Peb sab tag pab no los yog tshuav dab tsi ne? Saib puas muab lub niag koj daus kiag es kib zaub los au lub tshiab los. Ua zoo os. Ua txawb kiag li ib los. Tsam ib pliag nchuav thiab lawm. Kib zaub, kib zaub thiab cub qhov mov no thiab ces yuav noj mov lawm. Kuv nyiam kib roj ntau yom, no ces kuv kib qab sis thiaj mas roj ntau ntau. Tab sis tsam nej tsis nyiam rau roj me xwb. Nyias noj txawv nyias. Plawv dab tsi? Plawv iab los? Twb koj mov nplaum nyob txaus kawg. Zaub ntau ntau ces noj zaub, noj zaub ntau ntau noj mov me na. Noj xwb tsis tas tua. Muaj taum tsuag thiab muaj nqaij nas hau xyaw dlawv, muaj toov laj, lawv toov laj hau thas mas xaj. Tsis rau li no na. Tus no yog nqaij noog, zaub. Tus no yog plawv iab ci tuav. Plawv iab pob tsawb, tsawb tuav thiab zaub tsuag. Cov has tsis qab. Tib co khoom hav zoov xwb na. Tiag tiag. Tab sis mas peb laj noj hauv tes no laj qab npaum li peb ntawm hav zoov thiab yom. Peb ntawm hav zoov kom tsheb plab cawv tes tsis ntxuav li. Los deb deb los los sib sab los tsis ib hmo rau peb tuaj noj ua ke thiab na. Ib leeg ib poom npias tab sis mas loj tsis laib npias no los wb los. Piaj dhau los yog tsis muaj xiam piaj thiab na. Thaij duab txav cia peb thaij dab muag thiab. Hlob Zoo Siab thiab Tub thiab, tiag lauj no mas li hais npaj kom ntau thiab xum txog ntu nej tab sis mas li cov zam txim pub txog ntau teb chaws los yog ib qho khoom thab xaj ces li hais cov khoom no mas yus noj yus tsis qab thiab yam no peb leeg noj thiaj qab. Tiam sis li hais qhov qab tshaj plaws mas tus nyob rau tom hav zoov es hov tod qhov muag los tsis ntxuav dab tsi los tsis tsaug li mas qab tshaj thiab na. Plhws tshuab tshuab, cov nas ces hlawv tas ces kuam kuam ces cia li hau xwb na, tsis tsaug li. Ob lub tawv rau nram qab xwb, ob lub tawv nram qab kiag xwb. Fab los los yeej tsis tau ntxuav tes. Zoo siab na, zoo siab peb noj tsaus noj kev kuj zoo siab tub nkawd npaum kuv li teem tseg thiab na. Zoo siab no kuj yog xoom mos mas thiab. Tuaj ces tuaj txog tau ces kuj tab tom ncaj thiab. Tshaj plaws lawm, yog ua tsaug rau kuv neb xwb. Neb los los neb tseem npaj zaub npaj mov, npaj nas npaj noog no rau peb. Ob peb lub no xwb cov kawg ho lub qhov coj los peb tsis tsib. Qab kawg. Zoo siab thiab ua tsaug rau Yulia thiab Kaloos nkawd uas tseem ua tau ib pluag hmo rau peb noj thiab. Es ua tsaug rau nej sawv daws cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Thaum pib los txog thaum xaus no, peb ho yuav mus noj mov lawm ces tso tso li no rau nej sawv daws saib xwb na. Es ua tsaug ntau ntau.